nta tig tod ces yawg cuab ntawd tas ces koj mam li. Tsis keej mas tua ze ze twb tua tsis raug thiab. Tso saum qhov siab zog thiaj zoo mas ho koj ho ze dhau lawm. Koj tso tus xub ya rov tom ko lawm os. Tsis kheev tub mas, tsis kheev tua, twb laj rub nto, tseem yus tub cia li ncav ntxeev tiag. Txhob nyoog no ua kom yeej no. Koj tus txhais tes saud mas koj txhob tuav mas, koj tus ntiv tes txhob tuav. Tau luag kawg. Yuav los tau, thaum koj rub kiag tau los rau tom no lawm ces zoo zoo lawm, muag lawm tso. Rub li ko xwb. Koj rub kiag tau kiag los tom no ces zoo zoo lawm xwb. Ob peb thib ces koj coj npab muaj zog. Kuv nta twb tsis tawv ua sa. Tau nta dua. Yog, ho tej tiag yus tsis tau khaws tshis, yus tsis tau qhov thaj xwb. Koj khaws tshis nws mas koj coj npab nruab xub. Koj tau nruab xub koj tsim rub tau koj mam nruab xub mas. Koj xub tshem koj tsis nruab tau li ko ntag, nruab li ko nta tau ntag ces tua xwb na. Koj rub tau tsis ncaj ces rub tau lem ces xub poob. Koj tes plas rau qhov niag, niag qaib dib kiag, niag txaj rau qaib dib ob tug kiag. Zog ntau na. Siv thiab. Koj twb rub tsis ntau cov neeg me kuv ces pom lawm. Koj rub li no tsis tau, tab sis koj rub li no, rub li no thiaj tau. Koj muab txhais tes tuav rab neeg koj ua tau tav tas, koj ua no koj rub no los na. Los tau. Thaum ob lub los koj ntog kiag ces tau kiag li os. Twb tau kuv tav luag xwb na, koj loj no koj rub laib os. Tau tiag. Ib pliag noj mov tas kom koj muaj zog koj mam rov qab rub koj thiaj rub tau. Txhob nruab xub cia li rub thiab kuv rub laib no. Koj twb nrog Meskas qhau kab koj twb yeej. Ua tau rab no ces mus nrog Fab Lab qhau kab mas tau mas yog. Ib hnub no tau noj mov plab tshaib luaj tsuag zog, npab tub tshee tshee, npab tub tshee tshee tshee. Ua tau los tas, siab. Muag, muag. Txhob mas nruab xub ces yog rub rau. Koj twb rub tsis laib ces ntshe muaj no kom Rau Amelikas qhau kab mas zoo. Rub no tsis tau mas. Txhais tes no los no nyob sab tom no, ua li no koj rub thiaj tau na, thiaj muaj zog. Tos koj tshee, kuv tsis tau tshee li koj. Kuv rub laib kuv yeej raj, kuv rub tsis laib. Yam rub tsis tau li kuv. Ua zog kawg nkaus. Koj thaum koj rub kiag tau txhob tso. Koj rub kiag tau ces tso, koj rub kiag tau no ces koj haus kiag no ces nws nyob twj ywm no. Koj txhob muab rub ntxiv, koj tso plhuav no ces nws cia li pais li thiab. Koj rub kiag tau no koj tuav tom no ces zoo zoo lawm xwb. Yav yog tas, rub tau ob teg xwb yog tas. Rub tau ob teg xwb yog tas. Ib pliag noj mov tas kom rau plab muaj zog mam rub tau mas. Nto thiab tiag yog tab sis mas dam thiab. Yog noj mov kom tsau no tsis sib sib tshee li koj. Tau kiag tes. tau tiam sis ua li raug ib ce dhau. Kuv rub los tau tau ob teg tab sis mas plam tau nrad. Tsis tau txawj yoog xwb. Kuv lub phiab los saib, lub phiab ua daj daj. Lub phiab tsov na. Tsis. Koj rub thaum nto plaws no ces nws muag nthav os. Tab sis thaum koj tua no pem thiab ces nws plis ntag. Thaum koj rub tag no, koj rub li no mas yeej kuv rub los yeej tsis nto yam os. Rub li no kuv tsis kawg no thiab xwb na. Kuv yeej tsis muaj zog yam os. Tiam sis mas